L'enfant, écrit par Jules Vallès, lu par Équilivre, livre audio. Chapitre 2. La famille. Suite. Je couche à côté de tonton Joseph, et il ne s'endort jamais sans m'avoir conté des histoires. Il en sait tout plein. Puis, il bat la retraite avec ses mains sur son ventre. Le matin, il m'apprend à donner des coups de poing, et il se fait tout petit pour me présenter sa grosse poitrine à frapper. J'essaye aussi le coup de pied, et je tombe presque toujours. Quand je me fais mal, je ne pleure pas. Ma mère viendrait. Il part le matin et revient le soir, comme j'attends après lui. Je compte les heures quand il est sur le point de rentrer. Il m'emporte dans ses bras après la soupe et il m'emmène jusqu'à ce qu'on se couche, dans son petit atelier qu'il a en bas, où il travaille à son compte, le soir en chantant des chansons qui m'amusent et en me jetant tous les copeaux par la figure. C'est moi qui mouche la chandelle, et il me laisse mettre les doigts dans son vernis. Il vient quelquefois des camarades le voir et causer avec lui, les mains dans les poches, l'épaule contre la porte. Ils me font des amitiés, et mon oncle est tout fier. Il en sait déjà long, le gaillard. Jacques, dis-nous ta fable. Un jour, l'oncle Joseph partit. Ce fut une triste histoire. Madame Garnier, la veuve de l'ivrogne qui s'est noyée dans sa cuve, avait une nièce qu'elle fit venir de Bordeaux lors de la catastrophe. Une grande brune, avec des yeux énormes, des yeux noirs, tout noirs, et qui brûlent. Elle les fait aller comme je fais aller dans l'étude d'un miroir cassé pour jeter des éclairs. Ils roulent dans les coins, remontent au ciel, et vous prennent avec eux. Il paraît que j'en tombais amoureux fou. Je dis il paraît, car je ne me souviens que d'une scène de passion, d'épouvantable jalousie. Et contre qui ? Contre l'oncle Joseph lui-même, qui avait fait la cour à mademoiselle Célina Garnier, s'y était pris, je ne sais comment, mais avait fini par la demander en mariage et l'épouser. L'aimait-elle ? Je ne puis aujourd'hui répondre à cette question. Aujourd'hui que la raison est revenue, que le temps a versé sa neige sur les émotions profondes. Mais alors, au moment où mademoiselle Célina se maria, j'étais aveuglée par la passion. Elle allait être la femme d'un autre. Elle me refusait. Moi, si pure. Je ne savais pas encore la différence qu'il y avait entre une dame et un monsieur, et je croyais que les enfants naissaient sous les choux. Quand j'étais dans un potager, il m'arrivait de regarder. Je me promenais dans les légumes avec l'idée que moi aussi je pouvais être père. Mais tout de même, je tressaillais quand ma tante me tapotait les joues et me parlait en bordelais. Quand elle me regardait d'une certaine façon, le cœur me tournait, comme le jour où, sur le Breuil, j'étais monté dans une balançoire de foire. J'étais déjà grand, 10 ans, c'est ce que je lui disais. N'épouse pas mon oncle Joseph, dans quelque temps je serai un homme. Attends-moi, jure-moi que tu m'attendras. C'est pour de rire, n'est-ce pas, la noce d'aujourd'hui ? Ce n'était pas pour de rire du tout. Ils étaient mariés, bel et bien, et ils s'en allèrent tous les deux. Je les vis disparaître. Ma jalousie veillait. J'entendis tourner la clé. Elle me tordit le cœur, cette clé. J'écoutai, je fis le guet, rien, rien. Je sentis que j'étais perdu. Je rentrai dans la salle du festin, et je bus pour oublier. Je n'osais plus regarder l'oncle Joseph en face, depuis ce temps-là. Cependant, quand il vint nous voir, la veille de son départ pour Bordeaux, il ne fit aucune allusion à notre rivalité, et me dit adieu avec la tendresse de l'oncle, et non la rancune du mari. Il y a aussi ma cousine Apollonie, qu'on appelle la Polonie. C'est comme ça qu'ils ont baptisé leur fille, ces paysans. Chère cousine, grande et lente, avec des yeux bleus de pervenche, de longs cheveux châtains, des épaules de neige, un cou frais que coupe de sa noirceur luisante un velours tenant une croix d'or, le sourire tendre et la voix traînante, devenant rose dès qu'elle rit, rouge dès qu'on la fixe.
Je la dévore des yeux quand elle s'habille. Je ne sais pas pourquoi. Je me sens tout chose en la regardant retenir avec ses petites dents et relever sur son épaule ronde sa chemise qui dégringole. Les jours où elle couche dans notre petite chambre, pour être au marché la première, avec ses blocs de beurre fermes et blancs, comme les moules de chair qu'elle a sur la poitrine. On s'arrache le beurre de la Polonie. Elle vient quelquefois m'agacer le cou, me menacer les côtes de ses doigts longs. Elle rit, me caresse et m'embrasse. Je la serre en me défendant. Et je l'ai mordue une fois. Je ne voulais pas la mordre, mais je ne pouvais pas m'empêcher de serrer les dents, comme sa chair avait une odeur de framboise. Elle m'a crié « Petit méchant !» en me donnant une tape sur la joue, un peu fort. J'ai cru que j'allais m'évanouir, et j'ai soupiré en lui répondant. Je me sentais la poitrine serrée et l'œil plus doux. Elle m'a quitté pour se rejeter dans son lit, en me disant qu'elle avait attrapé froid. Elle ressemble, par derrière, au poulain blanc que monte le petit du préfet. J'ai pensé à elle tout le temps, en faisant mes thèmes. Je reste quelquefois longtemps sans la voir. Elle garde la maison au village, puis elle arrive tout d'un coup, un matin, comme une bouffée. « C'est moi, dit-elle. Je viens te chercher pour t'emmener chez nous, si tu veux venir. » Elle m'embrasse, je frotte mon museau contre ses joues roses, et je plonge dans son cou blanc. Je le laisse traîner sur sa gorge veinée de bleu. Toujours cette odeur de framboise. Elle me renvoie, et je cours ramasser mes hardes et changer de chemise. Je mets une cravate verte, et je vole à ma mère de la pommade pour sentir bon moi aussi, et pour qu'elle mette sa tête sur mes cheveux. Mon paquet est fait. Je suis graissée et cravatée, mais je me trouve tout laid en me regardant dans le miroir, et je m'ébouriffe de nouveau. Je tasse ma cravate au fond de ma poche, et, le col ouvert, la casquette tombante, je cours avoir un baiser encore. Ça me chatouillait, je ne lui disais pas. Le garçon d'écurie a donné une tape sur la croupe du cheval, un cheval jaune, avec des touffes de poils près du sabot. C'est celui de ma tatan Mariou, qu'on enfourche, quand il y a trop de beurre à porter, ou de fromage bleu à vendre. La bête va l'amble, ta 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 ta, toute raide. On dirait que son cou va se casser, et sa crinière, couleur de mousse, roule sur ses gros yeux qui ressemblent à des cœurs de mouton. La tante ou la cousine montent dessus comme des hommes. Les mollets de ma tante sont maigres, comme des fuseaux noirs. Ceux de ma cousine paraissent gras et doux, dans les bas de laine blanche. Donc, ho, ho !» Ces gens qui tirent et fait virer le cheval. Il a eu son picotin d'avoine, et il hennit en retroussant ses lèvres, et montrant ses dents jaunes. Le voilà scellé. « Passez-moi Jacquinou, dit l'Apollonie, qui est parvenue à abaisser sur ses genoux sa jupe de futaine, et s'est installée à pleine chair sur le cuir luisant de la selle. Elle m'aide à m'asseoir sur la croupe. J'y suis. Mais on s'aperçoit que j'ai oublié mes habits roulés dans un torchon sur la table d'auberge pleine de ronds de vin cernés par les mouches. On les apporte. Jean, attachez-les. Mon petit Jacquinou, passe tes bras autour de ma taille, serre-moi bien. Le pauvre cheval a le tricotement sec et les os durs, mais je m'aperçois à ce moment que ce que dit la fable qu'on nous fait réciter est vrai. Dieu fait bien ce qu'il fait. Ma mère, en me fouettant, m'a durci et tanné la peau. Serre, je te dis, serre-moi plus fort. Et je la serre sous son fichu pain semé de petites fleurs comme des hannetons d'or. Je sens la tiédeur de sa peau, je presse le doux de sa chair. Il me semble que cette chair se raffermit sous mes doigts, qui s'appuient. Et tout à l'heure, quand elle m'a regardé en tournant la tête, les lèvres ouvertes et le cou engorgé, le sang m'est monté au crâne, a grillé mes cheveux. J'ai un peu desserré les bras dans la rue Saint-Jean. C'est par là que passent les bestiaux. Et nous allions au pas. J'étais tout fier. Je me figurais qu'on me regardait. Et je faisais celui qui s'est monté. Je me retournais sur la croupe en m'appuyant du plat de la main. Je donnais des coups de talon dans les cuisses. Et je disais « comme un maquignon ». Nous avons traversé le faubourg, passé le dernier bourrelier. Nous sommes à Expélie.
Plus de maisons, excepté dans les champs quelques-unes, des fleurs qui grimpent contre les murs comme des boutons de rose le long d'une robe blanche, un coteau de vigne et la rivière au bas, qui s'étire comme un serpent sous les arbres, borné d'une bande de sable jaune plus fin que de la crème, et piqué de cailloux qui flambent comme des diamants. Au fond des montagnes, elles coupent de leur échine noire, verdie par le poil des sapins, le bleu du ciel, où les nuages traînent en flocons de soie. Un oiseau, quelque aigle sans doute, avait donné un grand coup d'aile, et il pendait dans l'air comme un boulet au bout du fil. Je me rappellerai toujours ces bois sombres, la rivière frissonnante, l'air tiède et le grand aigle. J'avais oublié que j'étais le cœur battant contre le dos de l'Apollonie. Elle-même, ma cousine, semblait ne penser à rien, et je ne me souviens avoir entendu que le pas du cheval et le beuglement d'une vache.